Oh, minta tolong. Nah, beli Mitsubishi karo Mas Jati. Ah, mantap. Sopo Mas Jati? Mas Jati itu aku. Oh, Jadi kalau di Jogja, teman-teman bisa beli Mitsubishi lewat Mas Jati. Dah. Oke, halo bosku, kembali lagi di channel Mas Jati. Kali ini saya akan memperlihatkan mobil sport Mitsubishi terbaru, bosku. Mobil sport Mitsubishi baru. Cluenya itu 2 pintu, bosku. Tapi regane murah. Jadi penasaran mobilnya mobil apa? Nanti kita bahas, bosku. Tapi yang paling penting jangan lupa subscribe, karena subscribe adalah sultan, bosku. Yo, saya dibantulah subscribe-nya. Barangkali mau komen juga boleh, komennya sesuka hati. Yang penting jangan menyakiti perasaan, oke? Di like juga boleh, bosku, karena memang ini unit spesial. Mobil sport Mitsubishi terbaru 2 pintu. Ya walaupun nggak terbaru juga sih, udah lama sih mobilnya, cuma yang saya perlihatkan nanti adalah mobil baru gitu, bosku. Oke, kita lihat, bosku. Terus penasaran belum? Penasaran, langsung kita lihat. Ini bukan, bosku. Ternyata adalah bukan. Ini Eclipse Cross warna hitam tipe mobil. Jadi yang akan saya bocorkan bukan mobil ini, karena ini 4 pintu, bosku. Yang akan saya kupas itu adalah mobil 2 pintu. Dan harganya miring, murah meriah, bisa asli. Jadi cluenya itu adalah mobil sport Mitsubishi 2 pintu baru. Gitu ya, bosku. Bukan ini yang pasti. Ayo kita melihat ke lokasi, bosku. Mana ya? Tak pindah kamera depan biar lebih mudah untuk memperlihatkan, bosku. Penasaran? Dan tara. Iki loh, bosku, mobil sport Mitsubishi 2 pintu terbaru. Ini baru asli. Platnya aja masih putih di depannya tuh. Ini baru. Kenapa saya bilang ini mobil sport? Karena mobil ini adalah mobil untuk angkutan, bosku. Jadi ketika kita menaikkan angkutan itu sama dengan kita olahraga, bosku. Jadi kita akan sehat selalu, bosku, menggunakan mobil ini. Gitu ya, bosku ya. Depannya, tak kasih lihat bocoran depannya. Walaupun modelnya itu dari pertama keluar sampai sekarang itu masih hampir-hampir sama ya, bosku. Yang ini dari dulu sampai sekarang. Tapi ini mobil ini sangat istimewa. Istimewa ini kenapa? Karena tenaganya istimewa, jos turah-turah. Asli. Dibandingkan dengan Ferrari atau Porsche, itu lebih kuat ini, karena ini dikasih muatan 2 ton itu masih enteng. Nek Porsche atau Ferrari dikasih muatan 2 ton ya mblesek, bosku. Asli. Gitu ya, bosku ya. Murah saja harganya. On the road Jogja itu cuma sekitar 200 juta, bosku. Asli 200 juta loh. Itu masih nego loh. Harap nggih muatan apa? Ayo. Iya toh. Ferrari paling 2 penumpang toh. Nah ini penumpang depan itu 3 dipaksakan bisa. Iya, nggak dipaksakan sih. Ini tak lihat ya. Luas loh, 1, 2, 3 atau 3. Nanti belakang ngadeg 20 orang masih bisa, masih cukup. Atau duduk jagong di belakang lesehan 20 orang masih cukup. Jadi mobil ini bisa mengalahkan kekuatannya dari mobil Ferrari ataupun Porsche, bosku. Ya. Sekarang kita lihat dalamnya. Kita coba masuk ya. Saya tak masuk. Waduh. Gaya angel ternyata, bosku. Aduh. Oke. Aku nggak bawa kuncinya, bosku. Jadi sendiri apa ya? Oh, soalnya ini sudah power steering. Cuma masalahnya kan aku nggak bawa kuncinya, jadi nggak bisa tak hidupin. Atau, bosku, di sini ada tuas. Tuas. Ini tempat untuk angin, bosku. Jadi nanti bisa. AC ini nggak ada sih, cuma itu angin dari bawah sana nanti, bosku, dari depan bisa keluar lewat situ. Seperti itu. Setirnya kayak gini loh, bosku. Halus nih setirnya. Ini apa yang berisik ini? Aduh, tak silent dulu. Klaksonnya di sini, bosku. Nah, ini juga bisa klakson. Nah, itu bunyi. Asli berbunyi. Terus handremnya belum elektrik, bosku, masih manual. Sangat sehat sekali apabila digunakan. Nah, gini toh. Ini
kondisi handremnya nggak ngelok. Ketika mau di lock kita tarik, nah wis. Kalau mau melepaskan tinggal kita tarik lagi, nah kita lepas gitu bosku. Just loh. Spesifikasi mesin 2500 cc diesel. Kode mesinnya 4D56. Tahu nggak itu dipakai di apa saja bosku. Jadi di Pajero lama atau di L200 atau Strada yang model sebelumnya itu masih pakai itu bosku. Tak kunci sih. Loh, Railman use 3 pedal bosku. Ini ada pedalnya itu 1, 2, dan 3. Jadi ini manual bukan matic. Sini untuk ngegas, sini untuk ngerem, nah, sini untuk kopling. Mantap asli. Sudah ada audionya bosku, mereknya JVC bosku. Jadi kita bisa berkendara sambil mendengarkan musik yang asik sekali. Waduh, nah ini adalah kunci roda. Tapi ini fungsinya nggak cuma untuk kunci roda saja bosku. Ini berfungsi untuk pecah kaca dalam keadaan darurat. Jadi misalkan kita dirampok, nah itu kita pecahkan kacanya toh bosku, tutuk orangnya, tak gitu kan. Panik aku ini. Jadi kenapa ditaruh sini ya karena fungsinya untuk keadaan darurat. Ini bosku spion tengah ini untuk menoleh ke belakang, tapi saran saya nggak usah menoleh ke belakang, soalnya ketika kita menengok ke masa lalu itu sangat sakit bosku. Jadi kita mending melihat ke masa depan saja bosku. Nah, melihat ke depan itu lebih bagus daripada melihat masa lalu kita yang aduh hancur. Ya tuh bosku. Di sini buka dulu ya. Ini untuk kacanya masih ya, pakai otot ya. Ini juga ya namanya mobil sport ya harus kayak gini bosku. Ini mobil sport itu serba elektrik ya namanya bukan mobil sport. Nah ini yang baru yang namanya mobil sport asli. Nutupnya juga harus pakai tenaga ya mobil sport itu bosku. Nah kalau misalkan anda berkendara kurang dingin bosku, AC ini di dalam kok panas banget, kalau nggak ada AC-nya ya ini bisa dibuka. Nah gitu. Dibuka gini itu ada lubangnya, jadi angin dari luar bisa masuk. Sebenarnya mau bukanya nggak harus pakai tangan karena bisa pakai kaki. Nah dipita gitu atau disunggil gini loh. Enak banget tau. Seperti itu bosku. Just tenang. Untuk tuas persnelengnya itu nggak di sini loh bosku, jadi di sini. Kita sport banget loh bosku. Aduh. Luas, kabinnya luas. Ini luas istimewa. Lalu kita lihat nih untuk nggak usah bahas itulah, yang lain aja lah. Kita lihat ke bagian belakang bosku. Oh iya, sekedar tips bosku, tips. Misalkan nutup itu kan nek kayak gini belum pakai remote, jadi nutupnya gini. Lalu ini kita tarik toh bosku. Ini kita tarik lalu kita tutup gini. Ini sudah dalam keadaan ngelok bosku dalamnya. Tapi harus dipastikan benar-benar loh bosku. Soalnya kadang diginiin bisa bosku. Balik bosku, masih bisa dibuka. Nah, jadi ketika kita nutup ini itu harus benar-benar kencang bosku. Ya tenaganya harus benar-benar mendorong, soalnya ini mobil sport bosku. Jadi memang harus mengeluarkan tenaga ekstra ketika kita menggunakannya. Oh no. Ini adalah mobil sport yang sesungguhnya. Mantap kan? Monggo para juragan yang mau butuh armada untuk kulaan atau untuk angkot-angkot, ini adalah armada yang cocok buat anda semua. Tak bantu cash kredit oke. DP berapapun monggo lah. Lebih besar DP-nya lebih mudah untuk prosesnya. Nek kredit, nek cash ya murah saja, nanti tak bantu. Ini tipenya bak rata ya, bak rata. Jadi ketika mau mengangkut katakanlah triplek itu lebih enak. Plus nek dikasih galon itu muatnya lebih banyak bosku. Gitu, akomodasinya lebih mudah. Asli. Istimewa tenan.
Ini adalah mobil niaga, mobil sport terkuat bosku. Ya seperti yang saya bilang tadi nih, Ferrari, Porsche itu dikasih muatan 2 ton wis mlesek. Kalau ini wah dikasih muatan belakang ngajir. Ayo, yang mau beli bisa hubungi Mas Jati di 087851767999 atau cek promonya di mitsubisijogjakarta.id. Gitu bosku. Ini loh bosku. Ini bukan gagang pancing ya bosku. Yang ini bukan untuk mancing tapi ini untuk antena bosku. Jadi biar lebih kuat sinyalnya. Di sini logonya warna merah bosku, warna special edition. Itu bosku. Sudah power steering loh, walaupun mobil sport ini kelihatannya untuk muatan banyak tapi tetap sudah power steering. Jadi nanti untuk ngengkol setirnya lebih enteng bosku. Istimewa. Monggo-monggo saya dilarisi bosku. Area Jogja Jateng saja tak bantu. Ya saya prioritaskan untuk yang area Jogja. Bantul, Wonosari, Gunung Kidul, Sleman, Kulon Progo. Ayo tolong bisa hubungi Mas Jati di 087851767999. Cek promonya di mitsubisijogjakarta.id. Pokoknya tak bantu proses paling mudah, paling murah. Gitu ya. Nggak perlu bosku datang ke dealer, bisa saya jemput bola ke rumah untuk saya ambil syarat-syaratnya. Seperti itu sajalah. Pokoknya nih, dengan Mas Jati pelayanan paling istimewa. Nanti tak bantu prosesnya secepat-cepatnya. Oke? Seperti itu bosku. Sedikit review dari mobil sport 2 pintu Mitsubishi terbaru. Ya karena ini baru, mobil sport juga sih. Wes pokoknya jangan mencaci, jangan menghina karena saya di sini hanya berbagi bosku. Saya hanya melihat mobil dengan sudut pandang yang berbeda. Ya terserah bosku semua suka atau nggak suka monggo. Tapi tolong saya dibantu subscribe karena subscribe adalah sedekah bosku. Gitu bosku yo. Gitu ya. Terima kasih matur nuwun bosku. Salam dadah.